Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces niam tij Sua khiav mus niam tais lawm. Zaum thib ob lawm, thib ob thib peb ces tshuav thib pheej. Ces tshuav niam neej zoo yaj na, tshuav yawg ces yawg tab tom pub mov rau me nyuam no na, ib sab niam ib sab txiv. Twb tsaus ntuj nti li no los yeej tseem yuav muab pub mov rau me nyuam noj zoo li niam laus pub me nyuam noog no yom. Yog kuj txom nyem kawg thiab, lawv tias tsis txom nyem nyiaj txiag tsis txom nyem vaj tsev tsis txom nyem txoj kev hlub, tsis yog poj niam los. Pheej, niam tij mus lawm koj puas kho siab? Koj zov zov cov me nyuam koj, koj puas txom nyem thiab, puas khwv thiab? Koj puas khwv ne? Cov niam ntxawm na, nej leej twg ho tsis tau pom kiag no ces chim no pom kiag na. Kuv kuj thaij ntau kawg rau nej pom nej saib thiab. Tiam sis nej zaum txhua zaum ces nej pom thaum niam tij tseem nyob, ces niam tij tsis nyob na. Tij Pheej koj ua siab es koj tsis mus tog li tij Pheej koj. Nws mam los nws los. Lawv khiav mus ces lawv khiav lawv, lawv los lawv thiab puas yog? No ces tij Pheej tus me ntxhais hlob nws kuj txawj txawj, tsis los yus tag tiag li xwb puas yog? Kuv lub neej puas, koj puas paub? Xwm koj tsis no xwm. Tau mov noj ne. Ces chim no peb npaj noj mov na. Wb tuaj ces tij Pheej kuj saib saib wb yog kwv tij thiab ces yawg kuj yuav tau me ntsis nqaij npua los nyuv npua los tej yuav los wb noj thiab. Yog no yog ua mov noj na, ho kuv yog kuv kho yawg Pheej lub computer tshiab ntawm no. Kho npau taws. Ntxhais, es chim no koj niam Sua mus tim ua li koj puas nco? Ncu ncu ncu. Koj kawm lab pes tsawg ni? Koj kawm lab plaub ni? Yog li koj mus ib yam koj nam mus tim ua li koj nrug twg pw? Lam me pw me xwb, seeb me pw me xwb. Koj lub npe hu yog ni? Ci yog seeb me pw me xwb. Muaj zog. Ces peb noj mov tam sim no na mog. Leej twg nyob txawv teb chaws tsis tau pom Pheej Hmoob Yaj lub neej ces no tso nej pom. Cov noob niam yau pom. No yog uas cov dej mov uas mas no peb noj. Peb noj uas thiab peb yuav sib tham, sib tham kev ua noj ua haus yav tom ntej no na. Poj niam yog tsis los ces peb yuav tib ua nam ua txhua yam ua nas loob, nas loob raug tshaib na. Ob yog tseem yuav haus cawv thiab. No yog lub tsev. Kuv twb thaij nej twb pom lawm tiam sis me nyuam tab tom noj. No yog lub computer uas laptop. No yog tus ntxhais hlob tab tom noj mov na. Rub rau tus me ntxhais ntxawm noj. Tus no tus me ntxhais ntxawm thib peb. No yog kuv no lawm, no yog kuv na, kuv tab tom ua hluas nkauj. hauv ib loog no kawg, loog đéo đủ ăn đâu. Xwm puas qab xwm ntxim qab kawg puas yog? Kuv ua ces qab xwb mas yog. Very good. Yeah. Leej twg tuaj no yog? Tuaj tab yuav los. Kiv. Ai đây? Ngã ba. À, trên đây à? Ngã ba là thằng sửa xe à anh? Thằng làm phở, một quán phở gì gì đấy. Tên gì nhỉ anh nhỉ? Hả? Ông đó đó. Là hôm qua giờ là em thông báo với anh là mấy ngày nay em toàn uống nước thôi. Tuaj tuaj. Seb na. Li ntawd yog. Kuv mas meej koob ceev lauj, phij laj xwb. Koj yuav cov kwv tij tsis kam cov neeg mov vim coob coob pab rau. Yog kawg. Có ra 2 triệu thuê luôn một thằng đi làm thì không làm gì không ai làm. Đi luôn. Có công thì ra được tiền đi ngay. Nếu sao nhưng mà kuv mus tam sim no tsis paub ua, kuv mus nyob saib xwb. Ces tag nrho kwv tij sawv daws nrog peb noj mov na. Ces chim no tij Pheej tseem rub mov rau cov me nyuam noj thiab. Ntxim qab kawg na, qab noog lwm tshaj plaws. Ces ib tsoom phooj ywg niam txiv sawv daws saib, ces kuv yuav noj mov thiab peb yuav rov qab noj mov ces kuv nres li no lawm xwb, foom kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Bye bye nej txhua leej txhua tus na mog. Yog.